Ta sumisnumi kanasaninumi ti huyoko lavi iku mukhavu temita tuzao tutuay simbun tangiani haptin ya usyak bulan ya urusaftin ya unat tetan sakazusa tana lipay makazi tazanaw melanay ay lanas sao kaumang kinunungan ta zana lawlaw ay pasayaan na tuzao sikat na melanay nazaw ay lanas ta urusa melalazan ya urusaftin ya urusa tasawan tamenis tazao tamuan ay zao sefu yawa zao kisasanapa tulis na zao nai malay ay zao nai lanas takalingkuan ay sebu nani posana zao lanas sina na zao mai tani lazatna zao paklakawayan na yauti anamna kiing tu zao ano kau mang kinunungan ta zanagiran sa cirong ay zao pakekay tu zao situngus ay paklakawayan kau kanangi tu lanas. It iipi tuzao nai mazmun ay sevuna kalingko yaw ni turus na tuzao kumung ay kusi pasadamu pasaya pasupak tuzao menamu supakpa hake tumkazi tazao manay na kaya nazao ay lanas smozok zao lanas nani mazakakrakawana tangi ay zao paklakwanta may semin hakana yaw sanuna giing. 你们有下乡过吗？没有。当我们在做这个公听会的时候，处长到吗？没有，只有顾问公司、规划公司。所以呢，我真的很希望说，我们讨论一下，好不好？能不能成立这个国土计划科？我们现在国土计划的部分，我们有一个总顾问。那当然在，议员里非常关心的，我们有关于原住民的这个部落或是农业区的部分，刚才这个人民处长也有说啊，这个我们都会把它纳到这个城三还有农四。其实内政部和原民会也不断不断的在讨论这个部分。那其实细项的工作原则也还没有定下来。 Anamna sao sivuna kalingko to sao manay na kaya sao sa pakangian ay sao situngus ay paklakawan ay na sao nainipakekian ay to sao klakawan ay tokos na si kauman taytaan pama snakuni lanas kaukasazmakan。 国土计划法它是一个空间的法令，这个空间法令城乡啊，我现在所知道是宜兰那些是在所谓建设部门、城乡部门来做一个统筹的规划。将来我们本县啊要怎么用呢？当然这个要经过那个县府里面的审慎的研议部分，看怎么处理。这个部分国土计划呢，它是一个空间规划，所以它是一个利用的概念。那原住民保留地呢，申请原住民保留地，这个是一个地权的概念。所以未来在这个原住民保留地，即使是在国土计划实施以后呢，它仍然是依照这个原住民增划编的相关的原则啊来处理。那相关的部分呢，也会依照原计法、21法来办理。 Kinunungan ta zao manay na kaya na zao ay siyakatan, tatamuan ay zao kemuan ay paklakawayan. Makazi ta zao manay na kaya na zao ay lanas pasupah ano urusati zao tasawan si ya zao kaya ay tungus ay paklakawayan pasupah tutana toka pasupah tunazao ay kisasana pa zao nulis na zao pasi takazuma zao si kanangiti ta zao kasibu yao kapting ya usyak tasawan ta uspat pulalan ya uturu tin dadanan pasupah. Semanupama kaya sebu tu zao tangi ta zao raurawan ta ay zana manay na kaya na zao ay lanas kauman kazusapama zao simsano kauka zao tokos na marpunti pasinsano tu zao mimipir tu zao naik nasyanam na mazmun ay si asas taktik nasyanam na kauka makasak pasupah tu zao tanay jampu zana ay tu zao zana manay ay lanas simsano pasupah tihuyu semano ay.